And then you're just going to lower the casket. Yep, down with 3 bits of wood. I'm just going to check this one down here. I might come back a little bit. Yeah, if we just come back a little bit this way. Yep, perfect. Yep. I'll do that one first. Toi sao ninga o tātou ta mā, rona o le sanga tu mau. Na foi na mai e le ali, wa ave se na foi e le ali. Ia whamanuina le suafa o le ali. Le o tie, o feo iailo manu malo. Le o tie, o feo iailo tui. Aua e te fefe. O au le mua ma le muni. O le ola nei lava, sao woti whauta foi. O te ola e wha lava. O ia te au foi ki o le oti ma se oli. E wha moli te tutu i lo lalolona. Tutu i lalolona sa moli. Ue ama. Masi sto tasi ruma. Chris? Two, yeah. You ready? 1, 2, 3, up. Yep. Perfect. Tu lalo. Lemu, tu lemu. So do we just give a lower down over like this, guys, that way, don't let it just swing through your hand, and we'll just try and go as evenly as we can. Balance it. Yeah. Perfect. That's good. Yep. Okay. Slowly, please. Yep. Keep going. Down. Hey. So one side, just to let go, and then the other Hold side your will really, pull. really good. Yeah, that's it. Hey. Thank you, guys. Well done. O wāna o le pule tonua le atua. I lona alofa tu no tele ua ave nā tuai a te ia. Le nganga o lana wauna le tamaa i a Mafua Luki Leulua'i. O lea, ua tātou tuhi nā tuai lona tino i le tunga mau. O le ele i le ele. O le lefu i le lefu. Ma le efu i le efu.
Ia malanga Mafua. Tātou te tāli tonu ma le matua wha moe moe le toi tui le ola wha vavau o nolo tātou ali o Yesu ke viso. O le na te liua o tātou nei tino ua le anga. Ina ia whaia e wha tatau ilo na tino matang o fie. E tusa ma le mana na te mawhaia o na whātou ilalo ina ai o mea uma i a te ia lava. Leke risoe o e o le tupu mamalu. O e o le alo wha mawau o le tamaa. Na e manu malo le tinga o le oti. Na whaava no ina lea e oe o le malo le langi mo tangata whātua tua o malawa. O ana au au na foi. La tau te au au na ia te ia. La tau te vama ai atu foi o na fofonga. E iai foi o la tau mua ulu lo na suafa. I o tātou pese, i le pese wha vai lau kerisiano. Tātou te tālu. Le atua siri siri e se. Le maliu alo ala pelo Yesu ke riso na whātou i lalo ina ai le oti. Malona malo longa i le oli oli sanga na whapa ia ina ai tu ngā mau o tangata pa ia. Malona toi tu ma malu a umai ai le ola, ma le ola atali le mana manama. Ma tau te ole atu. Ia e talia mai la mātou whāwhtai le lava o no le nā manu malo i le oti ma le tu ngā mau. Na ia saunia mo i mātou, mai lātou uma o e ua mo moe i lona suafa. Ia e tau fia i mātou le mātanga whaavavau, whātasi mai lātou uma o e o lo si o mia la ua fio i le langi. Na ia whātasi ai i mātou mai ia o le toi tū ma le ola. O leo lo soifua pea, ma o lo pule au au whātasi ma la ua fio. Ma le anganga pa ia, o le atua toa tasi e whaavavau e le aise ngātanga. O le while mu foi mai le atua. O lo siri lava i mea uma e manatu i ai. E leo ina ai o tau loto a toa ma o tau mawhau. I le poto ma le alofa o le atua. Ma lona alo Yesu ke riso lo tātou ali. I le malamanuia o le atua le tamā. Ma le alo ma le anganga paia. Ia te o tau pea lava i aso uma e leo no. Amen. Nui al malanga Mafua. Alleluia, alleluia, ile nu paia, alleluia, ile nu paia. Ai mātou ke molia kure nganga papai, lau sunga tai kai mga luenga mai ea. Kai nganga au whanga luenga. Ai mea
iyo inga ngalua. Makake pala au falo ko ilava ilo sunga kai pala farkua. Leo fanga luenga bola ko farkua. Ko iyo le kalesia. Pa pesa mo poku. Ama era tak famo mai fango ka ngai. O ka ko mapua kunea. Yo la le faka sao ya veli. Se fai singa mai malu. Asi fama ros kigo. Langa mang ko. Fale kong ka ko kau. Ya masai fa uma ko ai upo ngai aiga. Mas ma ko pokarame. No faro lava faftai. Wa amalo kalai lau kalai ki. Ya o fai lo fonga fai mo fonga ka mo mo ko ai nga lua. O le aku ma ko fa malo mal fa kai ku so malo bala fa lo. Ye ka ngalo ku sila mo le aso ngai. Ai ka ko wa ia fa pe fa kai mo le bala fa lo. Ya lo fonga le ko ko kaliwa. Ya pui le soi fu mo lo le lungo le. Ya fa ka ngui ngamar mangui mo fonga pe e kawa. Ya ka ko felo ingam fa uma ya ka ko punga ya so mar fa lo fa kai. John, careful. Nie fa ku fa le sa lo ku. Hey, good. Sorry.